batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade yián tókka Borma zubanor hóbor. 11 minit 22 sekend, hotá beci lamba. Media ibár nam óilde AOD Media. AOD Media ibá Mogor media ri ódde. AOD Mediar torfóttu Mog bagir Tumiya Naingore interview goijjé de uggwá video clip. Foila cúrur maze Rohingya koumor bútore maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain zedúne Borma zuban zano, iín bekkúnor mor torfóttu ekkán sual óibo de. Tumiya Naingor interview ibá 11 minit 22 sekend AOD Mediattu zennúa interview diyé. Onora Borma zuban buzó de Rohingya ókkol bekkúne fúno, yar age no fúno de óile. Hás gorí Europe, Amerikar maze, Australiar maze, oçé oçé ziín Rohingyar activity gorór hoór, onora ekkána bec gorí fúinno. Onora ekkána bec gorí fúinno. Yar baade ebar aiyó sai, AOD Mediar torfóttu Tumiya Naingore ki sual goijjé, Tumiya Nainge ki juab diyé Rohingyar mutalik. AOD Mediar torfóttu Aung Zaw hoódde ibáye sual gorédde. Hoódde goto giyói de August masor maze hoilé fánla. Hás gorí Maungdaw adde Butidongor maze Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole, Mog ókkole de asé, Mogore e partiye zulum goijjé en hoiyóre de asé, elzam ókkol foijjé de hóboror maze faa giyé. Fúinni añára. Iínor mutallek tuñí ki hoó, tuáñrttu hoddúr sobut ókkol asé? No de yián, en hoódde ri. Yar baade Tumiya Nainge juab hoódde hoódde hondilla. Hoódde larái goilleyó hoódde añárar uore elzam aiyé, no goilleyó hoódde elzam aiyé. Óile cúrur hotá, fúinno ítar. Larái goilleyó hoódde elzam aiyé añárar uore, no goilleyó hoódde elzam aiyé. En hoiyóre íte hotá hoçé niyé goi? Dutiya kabasai. Japan Britishor larái maze niyé goi íte hotá. Mesal héçe niyé goi. Japan Britishor zomanar maze, Tumiya Nainge hoódde. Hoódde onti zottót Japan ókkol uçí aiyér. Hoódde enti Britishe, címar enti, focímor címar enti eriya. Maungdawr, de Bangladec no accíl e zomanat, eçe hattú eriya. Nabdujar enti, Bortaniya fúañti hoódde, e Musolman iín ítarar fúañti sáñt diyé. Ítarar loi sáñt diyére hoódde, Japan loiyóre hoódde larái goijjé. Toi larái gorí baade British ín zaibar cómot maze e címar enti hoódde koum iínore átiyar ókkol di giyé goi. Ítara hátiyar híin loi hoódde añárar koumore hoódde zulum goijjé, hoó foredde óile hoódde genocide goijjé. Hátiyar híin loi, Bortaniyar hátiyar híin loi añárar koumore ítara genocide goijjé. Tará zettót maze añárare genocide gorér, hoódde añárattú mara foijjé. Héndilla maze hoódde tarár ikká sailé taráró nuksan óiye, añárar ikká sailé añáraró nuksan óiye. Buijjó né? Duní torfe nuksan óiye. Ei duní torfe duwá koumor dormiyanor maze yían zettót maze fosad ókkol ói aiccé, hámaká añárar uore noiya elzam ókkol foribó kiyólla biccác anon. Uggwá koum ar uggwá koumor loi biccác zon, biccác hoódde ziníc yián anon beci muckil ói giyói. Kiyólla yar age lóti fosad ókkol tarár loi ói aiccé de tolla en hoitó saádde. Buzón né? Yar baade íte cúru goijjé amotto Butidongor enti. Hoódde Butidongor ze tarík maze hoódde añára kobza gorí félaiyí. Ére Rohingya ókkolore hoódde zulum goijjé, hámaká elzam ókkol aibó. Yar age hoi félaiyí de, larái goilleyó elzam aibó, no goilleyó elzam aibó, buijjó né? Hoódde hámaká ítara elzam ókkol dibó. Lekin añára zulum no gorí de yián añárattú sobut ókkol asé. Ki hotá hoódde buijjó né? Yar baade ar bar aiccé hoçé, unú zomanat, unú zomanar maze hoódde, unúye ei ítarare aiyó hoódde tuáñra Buddho. Ítara hoódde añára Rohingya. Accá, tuáñra Rohingya óile Rohingya, Rohingya óile Rohingya, tuáñrare ekkán menu krai hoiyóre zaga di. Menu krai hoiyóre ekkán zaga diyum. Hé, tuáñra Rohingya hoi mainnó, aiyó Buddho. Yar baade hoódde tuáñrare rediyor maze elan gorí féla, tuáñrare mouka diyum. Saiyó ya. Buzó né? Unú zomanar maze ei ítarare Rohingya hoi maniyóre hoódde, unú bút faibolla, unúre bút dibolla. Meyó kerai hoi zaga yián diyé, Rohingya hoi mainné, Ar rediyo maze elan gorí félai tará mouka di. Buijjó né? Hóde zin hóde iya hóde tará dehá riya. Hí musolman ókkol zin iya hoó, no fare de kala kala hoibolla hoó. Buzón né? Tóile in tará zin hóde ehón boro gorí dehá diya hóde añára to hók accíl, Meñu Kereng hoiyóre hóde accíl, Rohingya hoi mannil, rediyottu elan gorí félai añáráre mouka dil. Háleke hín hóde bút faibolla buli hóde uggúa, e decótta no hóde koum uggúare bút dibo, bút faibolla buli tará in goijjíl de, Meñu Kereng hoi dil de yíano, híanolla dil de bútolla, bút faibolla, giya yó, Rohingya hoi mannil de yíanolla. Buijjó né? Yar baade abbar hoçé aiccé Tenzing or zomanat. Tenzing or zomanat hóde itarare white card diyóre hóde, yar age zendilla goijjíl, unor zomanat maze bútolla buli, itarare yó white card dóra diyóre hóde, óde bút loibolla buli, taráttu bóle ere zitibolla, ente to tará ziti no faribo Mogottí. Hóde zitibolla buli ore, itarare hóde white card dóra di fitna hóde, bút diya báiye. Sai ite hoóñkka hoóñkka hoór hotáre. Yar baade hóde, ar motto hóde tarár bútore hóde 2012 maze né 2000 hoto maze hoile aiyóre hóde ARSA hóde tonzim hóde toiyar goijjé. Buijjó né? ARSA hóde toiyar hóde íba banaiyé, Aung Zaw Min e hár nam dóillo. Hóde íba toiyar gorí hóde añárar Mogor e party loi hóde, iya gorí bolla buli tará hóde íba toiyar gorí dilo. Sai iya. ARSA hóde íbare hóde tará toiyar gorí di baade hóde añárattu hóde in sobut ókkol asé. Yián hoiyóre to Abbas ókkol goijjé. ARSA re military ókkole hátiyar diye hóde tuáñra híyanor ki sobut asé tuáñrattu? Eén hoi sual goijjé, to hóde añárattu beca beci sobut ókkol asé. Híyanor beci beci sobut ókkol asé. ARSA re hóde, military toiyar goijjé de. Añárar e party loi hóde lorai goríbolla, añára zeto maze Arkanore hóde, giya gubit kobza goríbolla sair. Buijjó né? Tóile hóde añárattu beci beci hóde endilla ze tarikor maze añára Arkanore kobza goijjí. Military ókkolottu hóde hagos fottor no, computer, ya, computer maze, sóil goijjé de inor bekkún document ókkol ar añárar farar Mog fara ókkol furai diye, hone hone furai diba ye, hone hókum goijjé, hon time e gorá baiye, hone goijjé, haddi goráiye. In bekkún añára hóde computer ti, hóde in hóde añára malumat ókkol bekkún faiyí. Ar kessú mobile ottu faiyí. Hóde zin hóde añára ehón dehái no farir, age zaiyóre hóde añára time or uore. Kaimma mane añára mozbut saman, mozbut hóde, sobut ókkol loiyóre in deháiyum añára. Ite hóde, in hóde añára military computer ottu in añára bekkún faiyí, hagos fottor in añára bekkún faiyí. Buzón né? In time or uore añára bekkún deháiyum. Buzón né? Yar baade hóde, ehón hóde ARSA re ítara, hóde military ókkole hóde átot loi, tará hóde military torfóttu hóde tiyaiye, hóde añárar loi maramari goríbolla, zendilla yar age Borotaniyar loiyóre miliyóre hóde, Japan loi lorai goijjé, hottú hottú mesal hoçé hoçé diye saiyó. Hóde, ehón military torfóttu tará tiyaiyóre hóde, tará hóde añárar loi hóde maramari gorér. Buzón né? Hóde ítarare hóde añára keéngori biccác goittám. Yar baade, hóde ítara ehón zibá ARSA asé hóde íbare, ítara baár gule zin hóde activity gorér, hóde ítara ehón agor dile nai. Activity gorér de ítara hóde ehón beci mahér ókkol. Ítarattú beci, beci hóde athí ujum ókkol asé. Hé, ítara hóde, ítarare modot gorér. ARSA re modot gorér. RSO re modot gorér. Hátiyar dóijje de, tarár ítarare modot gorér. Hé, hóde añárare maribólla saiye. Hóde ítarar awas cúru óite aijja foijjonto ki zano né? Hóde ítarar awas bana saidé ekkán awas hóde. Yián ki? Arkanor zominor maze hóde R2P golai don. Arkanor zominor maze R2P golai dile Mog bagi hoçé zaibo, Mog hoçé zaibo, ítara hoi fare. Buzón né? Hóde tolla hóde zin baár gul tará activity gorér. Ítarar moksod, ítarar awas bana sirif ekkán awas. Hóde R2P aní golai don hóde eçé Arkanor maze. Buzón né? Ziyán ítarattú fet kómor eçé R2P golibo. Kulota magar fous golibo buli. Ítarattú Mogottú dhor óiye. Etolla hotá yián hóde ite. R2P golai don, ítara hár hotár hotá, mane, ki hoilde, R2P golai don. En hoi hotá haçi giyói. Buijjó né? Toi ítar interview, íbar maze aró beci beci hotá ókkol hoiyé re. Añí onorare baiththá baiththá gorí buzái diyé de. Ó hotá añí abbaro hoiyum. Fura Rohingya koumor honnán. Japan Briticor lorai maze hóde, Briticor torfóttu e koum ine hóde ítarar torfó óiyore Japan loi lorai goijjé. Britic zaibar somot maze hátiyar hóde e koum inore di giyé goi. Hín loiyore añárar Mogore ítara genocide goijjé en hóde. Hotá buijjó né? E hotágan ebbe bilkul zútha mutha hotá. Yar hoddin age añí military torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Zomato or abasore añí buzái dilam, onorare torjoma gorí dilam. Zomato nize baze ki hoiyé? Bortaniya zaibar somot maze Bortaniyar átiyar kessú Mog ókkole sur gorí Mogor leader accíl, ítar nam, Ulati ne ki nam hoiyé, Ítar nam fore giyé goi. Íte hoó de Bortaniyar átiyar sur goríyore Ruwang cóoror Raicong hoó de nam dóri hoó íte. Raicong hoó de zaga yíanor maze hoó de añára zaga mozin, zana mozin, beci musolman ókkol accíl. Mone hoó de zomin tumi hoó de militari torfóttu hotá hoibar ejazot dite hoó de. Raicong hoó de yíanor maze beci beci musolman ókkol accíl. Bortaniyar átiyar loiyóre ei Moge hoó de hénti hoó de feri feka ókkol cúru goríyore beci musolman ókkol mari félaiye. Yar baade Mount Abu season maze 2016 12 maze hín uddá te hoiye. Tarik loiyóre bekkún íte detail hoi aiccí. Hín tará Mog ókkole bekkún hoó de piyadana ókkol pandi gorí de ítara. Buijjó né? Militari goijjé de no, militari ítara piyadana hínore añára hoó de fecing gorí di de. Añára ítara piyadana ítara tule añára fecing gorí di de, endilla asé de. Buijjó né? Híyan hone hoiye, zomin gún nize baze hoiye. Bortaniyar átiyar loi Ruwang cóor Raicong hoó de hénti cúru gorí Mog íne Rohingyare zulum goijjé de yían. Aijja íte ki hoór? Bortaniyar átiyar loi hoó de Mount Abu season maze hoó de añárare Mogore hoó de genocide goijjé. Tará zetót genocide gore hoó de añárattú mara foijjé. Endilla maze dini torfe nuksan óiye. Hotá yíanore hoóikkettu hoóikke faldai. Misá hotáre fain lagai. Íte zaha duniyar muúntu aiyér íte ki hoór? Buijjó né yá? Arekkán eçé baiththá gorí hotá hoiyé mazottí. Hoó de añára ehón kobza goillé yó ducmon ókkole honó amot hámaha kobza gorí fare. Hotá yíano hoiyé eçé. Hotá buzón né yá? Toi eçé bout hotá fori giyé goi. Etolla añí yar age hoiyí fán, Rohingyar bútore zedún Borma zuban buzó, maiyafuain ók, morotfuain ók, activist ók, onora ei Tumi Annaingor interview ibá yar age no fúno de óile ehón fúno. Toi Tumi Annaingor hotá mozin, ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, ó Rohingyar activist ókkol, ítar hotá loi onora andaz gorí faror. Ítarattu Mogottu hás gorí, añí Bormar ikká no zair. Militari de hóraf. Militari de honó dino no dibo, Rohingya, Rohingya no manibo. Moge, Moge, Moge. Onora zará Mogor foti sáñt dór, ítar hotáttu andaz gorí fare to. Mogor lidar, ítar hotáttu andaz gorí fare to. Ítara Rohingyare Rohingya hoi manibar honókkan Allah Allah dekón né? Honódine manibo né? Ar Rohingya koum uggúa e decór maze añára dóilla uggúa hókdar Rohingya thaáinda lumiyo en hoiyóre manibar honókkan gunjaic ítar hotáttu faa za né? Háwa honókkan endilla kúcbu endilla bac fon né ítar hotáttu? Aññí de no fai. Buijjó né? Dekí de Mogottí, Bormattí aró zulum goríbo ine. Militari hókumottí aró ítara aró zulum goríbo de. E Mog ine, buijjó né? Zinor fúañti tuáñra sáñt dór bazi ókkol. Etolla hoóidde, Rohingyar murubbi ókkol ekkán bec gorí fúinno, Tumi Annaingor interview ibá. Buijjó né? Fura Rohingya koumore abbáre hoiyum bazi ókkol. Rohingya koumore, Rohingya hoiyóre, oinno oinno koumor dóilla Borma mullukot hás gorí Arkanor zominor maze ítara hókdar kuwaliti honódine no dibo. Há, dibo, tuáñra rakíbo, gulam banai rakíbo de. Age to duniyabi hoóine ar banda asé, ítara zulum goijjé de. Ehón kanuni zulum, duniyar kanun loi kanuni gulam banaiyóre Rohingyare kanuni zulum goríbo de, etto ame duniya auddo gorí no faribo. Yián goríbolla ítara saát de. Te yiánore murubbir hotá ar no hoiyum añí. Fura Rohingya koumottu buzí fara foribó bazi ókkol. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Añí yián no hoiyóre Arkanore alok gorí ar no hoiyum. Kiyólla Rohingyar bútore Arkanore alok gorí Rohingya dec hoi banaibo de endilla uggúa Rohingyar bútore lidar Allaye foida no goré. Añár nozor maze nái. Tóile añárattú óde oinno oinno koumor dóilla hók loiyóre, oinno koum zendilla Arkanor zominor maze, fura Borma mulukor maze de asé, azadi gorí soler, endilla goríyore añára Rohingya koume komse kom soli faribán, añárattú héddur óile hásil gora foribó. Fura Rohingya koumore hoóidde bazi ókkol Allar rohmot óile, buijjó né? Jazakumullah khair.